Oonee tamaarissiday? Nebiyyu Isaayyaasakko. Ase haraa deenna tamaarisside. Nebiyyu Isaayyaase shemppo 7 paydo 14 bolla yaagides. Asa naytoo, Xoossaa aazis labba woym daabburseetii? Xoossay inttes paxetettaa immanawus woym paxetettaa ehanawus malaataa immanddees yaagides. Ayba immanddees? Malaataa immanddees. Ha malaatiya geeshshayokko gides beyte. Ha malaatiya geeshshayokko. Geeshshaya geeshshatettan eqqada, geeshshatettan qanttetada, geeshshatettan attuma na'aa yelandduss. Iza yelida na'ay Amaanu'eela geetettees giidinne Isayaasi yaasayiis. Gelesteenne asawu. Geeshshayo gidesppe attin Maaramo gerenna. Aybis Maaramo gibeynnee? Isayaaseppe aadhdhiza geeshshatettan eqqida saloppe yiza Gabreeley dees. Wodezi wurishin Gabreeley yootanayssa, sunttaa iziyssa xeeganayssa Isayaasey eridinne Maaramo giza suntsaza Gabreeles immides. Oona simmides? Isayaaseppe ooni aadhdhees? Gabreeley aadhdhees. Aybis giikko, merinaa gaso geeshshatettan Xoossaa sinttan eqqizay Gabreelekko. Luqaasa Wonggele shemppo 1 paydo 19 bolla xeellite yaagees, Taani Xoossaa sinttan eqqiza Gabreelekko gidees. Ha''i Xoossaa sinttan eqqiza Gabreelee qasse Xoossaappe kiitettidi Geliilaa yidees. Awu yidees? Geliilaa yidees. Luqaasa Wonggele shemppo 1 paydo 26 bolla xeellite. Geliilaa yidees. Oonappe kiitettidi? Xoossaappe kiitettidinne Gabreeley Geliilaa yidees yaagees. Aappuntto aginara? Usuppuntto aginara. Ha usuppuntto aginay awayssee? Taani Xoossaa sinttan eqqiza Gabreelekko giidinne markkattida qanezin usuppuntto agina kumidees guussakko. Gabreeley, Taani Xoossaa sinttan eqqiza Gabreelekko giidinne haasayin aappuntto agina? Usuppuntto aginakko. Izi haasayin usuppu aginay aadhdhin, usuppuntto aginara qasse Naazireet Galiila yidees. Galiila yiidinne geeshshaykko biidi gakkidees yaagees. Geeshshay sunttiyakka Maaramokko geetettidees. Geeshshay sunttiya oonakko? Hayi Isayaasey inttes malaata, intte paxana melawus, malaata markka inttes geeshshayo immandesse. Ha geeshshaya qasse attuma na'aa yelandduus, attuma na'azi Amaanu'eelakko gidees. Hayi Amaanu'eela giza turggumeza Isayaasey yooterenna. Maatoosay demmo turggumeza yootidees. Maatoosa Wonggele shemppo 1 intte doommida yaagees. Nebiyyu Isayaasey geeshshaya Amaanu'eela yelandduus gizayssa ereeta. Amaanu'eela giussa suntha turggumezi Xoossay nunara de'ees guussikko giidi Isayaasey maanno Maatoosay turgguma yootidees. Ooni turgguma yootidees? Maatoosay beyte. Maatoosay Xoossay nunara de'ees giza turggume eheessi Amaanu'eele giidinne Wonggelaawi Maatoosay yootidees guussa. Ha'i Amaanu'eela giidi nuuni xeeganawus. Nu giddon Amaanu'eelay kawotanawus. Nu doonan Amaanu'eelay mal''iza qaala gidanawus. Markkatettaa immiday, sunttaa xeegiday oonee? Isaayaasekko koyro. Turggumeza immiday demmo oonee? Maatoosakko. Hayssa gishsha nuuni Amaanu'eel gishin Xoosso nunara de'aasa guussikko. Gelestenne asawu. Ha'i sekki zumaa bolla Amaanu'eela beete Kiristtiyaaney tokettiza gidikko, Amaanu'eele beete Kiristtiyaane woym Amaanu'eele gishin Xoossay nunara de'ees guussa. Gelestenne asawu. Ufayssiyee ufayssennee? Galataynne bonchchoy Xoossaas gido. Mela siiqibeenna misttirey dees, turggumey dees. Amaanu'eela gishin Xoossay nunara de'ees. Saluwappe wodhdhidi geeshsha geela'o Maaramippe. Ashuwaappe ashuwaa, suuttaappe suuttaa ekkidi, nena masatidi, tana masatidi, masqqalan qaaphetti, be ashaa qanxxidi, be suuttaa gussidi pattidayssi, nunara dabbotidayssi, nunara soo gididays, nunara zaren suuttan dabbotidays, ku'ettidayssi sunttay izas oona geetettize? Amaanu'eela geetettees. Qasseka Iyesuus guussay dhale guussikko. Turggumeza nuus immidayssi demmo salo kiitanchchakko. Iyesuus giidinne haasayiday ase deenna, salo kiitanchchakko haasayiday. Be'ite. Iyesuus giidi xaafettishekka pidalezi mela siigidinne coo giidi medhetterenna pidale. Haa ki'iis, huu ka'iir, hii saaliis, haa raabii, hii haamiis, hee haamiis, hii saadiis geetettidinne medhettida pidalezi mela siigidi medhetterenna. Turggume turggume ehees guussakko. Ha''i Isa Iyyaasu, Isayaase, Iyyooba, Iyesuus geetettizay saalise pidale koyro ehees. Ay pidale? Saalise guussay heezzantto pidale guussi. Gelestenne asawu. Heezzantto pidale. Ha heezzantto pidalee koyro xaafettiza gidikko, dhale geetettiza turggumee ekees. Iyyaasu guussaykka dhale guussakko, Isayaase guussaykka dhale guussakko, Iyesuus guussaykka ayba guussee? Dhale guussakko. Iyyaasu dhaletettay gin Iyesuus Kiristtoosa dhaletetha mala deenna. Isayaasa dhaletettay Iyesuus Kiristtoosa dhaletetha mala deenna. Iyyaasuyssinne Isayaasay issi imotakko. Immiday oonee? Xoossaa. Iyesuus Kiristtoosa dhaletettay gin merinaa de'izayssakko. Galataynne bonchchoy izas gido. Merinaa de'izayssakko. Ha''i Maatoosa Wonggele shemppo issino paydo 21 bolla intte xeellishin, kiitanchchay Daawita na'aa Yooseefekko yidees yaagees. Oonakko yidees? Daawita na'aa Yooseefekko yidees yaagees. Yooseefekko yiidi bilahaara yaagides. Daawite maanno, Daawita na'aa Yooseefe, iza qanthettiday Xillo Ayyaanaappekko. Iza yelana na'aa sunttay Iyesuus gizayssakko. Sunttaa turggumezi demmo alameza woym asa nayta wurssi nagaraappe pathizayssakko giidinne turggume asay dees. Nagaraappe wosttizayssa? Pathizayssa. Ha''i Iyesuus geetettida sunttaa turggumezi asa nayta nagaraappe pathiza dhale guussikko guussa. Be'ite. Luqaasa Wonggele shemppo 2 paydo 8 bolla xeellite. Kiitanchchay Yooseefes yootidayssi, ha''i demmo meheta heemmiza heemanchchotas bilahaara beettidinne dhale geetettida Iyesuus Kiristtoosa yelettidooppe guyye, ha''i mishiraachchuwa qaalaa ekkidinne heemanchchotas yiidinne yaagidosona. Hekko, Daawite kataman meheta aqon dhale geetettidays Godaa Iyesuus Kiristtoosay yelettides, ufayte gides. Aasi giday? Dhale geetettidays. Godaa Iyesuus Kiristtoosa dhaletettay issi gille asas kanchche deenna. Sa'as kanchchekka deenna, salos kanchchekka deenna, salossinne sa'as ubbaaskka Godaa Iyesuus Kiristtoosay dhalekko. Galataynne bonchchoy Xoossaassi gido. Ha''i nuuni Medaaniyalem giidi xeegishin Iyesuus giidi xeegoos guussakko. Oona giidi xeegishin? Medaaniyalem giidi xeegishin. Medaaniyalem geetettizayssi nam''u pidale woym nam''u qaala oykkides. Issoy Medaanit geetettees. Nam''anttoy Alem. Issi bolla bunshin Medaaniyalem. Alame guussay sa'a kanchche deenna. Alame guussay salo kanchche deenna. Alame guussay salonne sa'a guussa. Hay Godaa Iyesuus Kiristtoosay asa nayta hayqqofe, xalahe aylletethafe pathisheti, kessisheti sa'ankka qashettidayta, salonkka qashettidayta wurssi birshshidinne netsaannetiyaa immidiis, dhallidees guussakko. Galataynne bonchchoy Xoossaas gido. Be'ite, hayssa Nam''antto Ximootoosa. Shemppo 4 paydo 1 bolla xeellite yaagees። በሕያዋንና በሙታን መካከል ሊፈርድ ባለው በጌታ ፊት yaagees። Xeellite. Hayqqida asaa giddoninne paxa de'iza asaa giddon eqqidinne pirdde immizayssi Godaa Iyesuus Kiristtoosa sinttan gees. Hay xeellite. Godaa Iyesuus Kiristtoosay hayqqidayti de'oosona, si'oole wodhdhidayti. Paxa de'izayti de'oosona, nuuni guussakko. Hay nu giddonkka pirdde immizay, paxatettaa immizay, si'oole wodhdhida asaa shemppuwankka paxatettaa immizay, pirddaa immizay, sunttay izas oona geetettees? Iyesuus geetettees. Hayssa daafas Iyesuus geetettizayssa Medhaanialem nuuni gishin, saluwankka sa'ankka de'iza medheta wurssi pattizayssi Yesuusakko guussakko. Markkattido markkattiboykkon galataynne bonchchoy Xoossaas gido. Kiristtoosa guussay kawo guussakko. Kiristtoosa guussay oona guussee? Kawo guussa. Kawoy de'izaa gidikko, kawo nayti dizona dokkona? Kawoy ayssiza hizbbey dize deennee? Taada Yesuusi nuus kawo gidikko, nuuni kawo naytakka. Kawo nayti ufayssan eqqizona eqqokkona? Kawo nayti metoy kawo nayta bolla gakkize? Kawoy de'ishin woskki gakkandee? Kawoy de'iza nayti ufayssara kezoosona, ufayssara geloosona. Wuri wode ufayssan de'oosona. Mishe ufayssara, uyishe ufayssara, kezishe ufayssara, gelishe ufayssara. Taada Yesuusi nuus kawo gidizaa gidikko, Yesuusa nayti nuuni kezishekka gelishekka ufayssara kezizo gelokkon? Gelizo gelokkon? Geloos. Hankkoyti cinqqe bolla doosona. Intte masqqaliyaa aattidi, naxalaa maayidi mataara aadhdhishin, Yesuus sim goodi dagammoosona. Tumenne worddo? Cinqqen doosona. Safaraa giddon intte haasayizayssi ne bolla efeloy metete oottana giidi cinqqebaa haasayizona haasayokkona? Haasayoosona. Nuuni aykkokka kokkorokkon qaaxxokkon. Siigidi kezoos, siigidi geloos. በስመ አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ giidi anjjidi moos, anjjidi kezoos, anjjidi geloos. Aykkokka metete mortte gishin nuuni dagammokko. Aybis? Kawo naakka nu. Gelestenne asa galataynne bonchchoy Xoossaas gido. Hay xeellite, Godaa Iyesuus Kiristtoosa gishin turggumezi hayssa ehees. Godaa gishin haarizayssa, ayssizayssa, medhdhizayssa, bonchchizayssa be'ite. ስለዚህ nuna medhdhidinne haaridayssa, nuna medhdhidinne be shene mala nuna woththidays, ekkizay, immizay oonee? Godaa Iyesuus Kiristtoosakko. ስለዚህ nuus Goday Yesuusappe attin haray deenna. Gelestenne asawu. Nuna ayssizay, nuna woththizay oonee? Nu Goday oonee? Masqqalan qaaphettidays, sunttay Amaanu'eela geetettidays, Medhaanialeme geetettidays, Iyesuus Kiristtoosay oona Godee? Galataynne bonchchoy Xoossaas gido. Inna ha'i Godaa Iyesuus Kiristtoosay hayssa qaalaa koyroyssa haasayides. Ta yaana gatso ta shemppora iza woththizaa gidikko, oonee tana diggana yaagides. Aybis hinno qaaliyo Godaa Iyesuus Kiristtoosa yootide gizaa gidikko, Yohaannisa geetettiza deqqe mezaamurttey de'ees, woym hawaariyay de'ees. Ha hawaariyay Yohaannisa Zebdiyoose na'a geetettees. Metsaafi Qidduse bolla Haddis Kidaanen Yohaannisa geetetti xeygettidayti heezzakko. Aappunee? Heezza. Issoy Zekkaariyaase na'aa Godaa Iyesuus Kiristtoosa Yorddaanoose SHaafan xammaqidayssi Elssaabeexi na'ay Meximiqe Melekot Qiddus Yohaannisa geetettees. Nam''anttoy demmo hawaariyaa Wonggelaawi Zebddiyoose na'ay Godaa Iyesuus Kiristtoosay dosizayssi Zebddiyoose na'ay Yohaannisa geetettees. Zekkaariyaase na'ay Wonggele xaaferenna, tamaarissidees. Zebddiyoose na'ay Wonggele xaafidees, kiitaa xaafidees, Raa'e Yohaannisa ajjuutaa xaafidees. Heezzantto Yohaannisay Marqqoosakko. Marqqoosa nam''antto sunttay Yohaannisa geetettees. Marqqoosa Wonggelee dize deennee? De'ees guussa. ስለዚህ Marqqoosa Yohaannisa geetettees. Hawaariyaate ooso bolla hayssa demmandeta guussa. Hawaariyateta Ooso shemppo 2 bolla intte xeellishin Maarqoosa aayo woyim Yohaannisa aayo geetettishin xeelleet. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ bolla Maatiyoosa Wonggeleppe biidi Raa'e Yohaannisa gatso aappu Yohaannisay xaafettidona? Heezzu Yohaannisay xaafettidosona. Ha'i heezzatappe issoy oonee? Wonggelaawi Zebddiyoosa na'aa Yohaannisa geetettees. Hessi Yohaannisay demmo machcho ekkerenna. Bollay izas geeshshikko. Be geeshshatettan uttides. Godaa Iyyasuus Kiristtoosay iza doorides. Hamettan, qofan Godaa Iyyasuus Kiristtoosay iza dosees. Malkkenkka Godaa Iyyasuus Kiristtoosa malatees yaagees. Hessappe guyye ha'i Godaa Iyyasuus Kiristtoosay koyro Addaameppe doommidinne xeellishin Addaames tammantto yelanchcha Heenooke geetettizay de'ees. Zefixirete shemppo 5 bolla xeellite. Heenookey ogeza Xoossaa ogera hamettides yaagees. Oona ogera? La Xoossaa ogera hamettizay dosettizenne dosettennee? Abeet abeet dosettee xeellite yaagees. Heenookey አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር አደረገ ያጌስ። ሄኖክ አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር አደረገ። ቁጥር 22 ላይ ተመልከቱ። ከእግዚአብሔር ጋር አደረገ። ማቱሳላንም ከወለደ በኋላ የኖረው 200 ዓመት ሆነ። ወንዶችንም ሴቶችንም ወለደ። ሄኖክም የኖረበት ዘመን ሁሉ 365 ዓመት ሆነ። ሄኖክም አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር ስላደረገ አልተገኘም፣ እግዚአብሔር ወስዶታልና ይላል። በይተ ha'i Henookey ogeza moole hamettides. Xoossay dosiza oge hamettides. Xoossaara hamettides. Xoossay iza Addaameppe doommidinne yiidinne Henooke gaso dizayta idmeza immidinne idmey wurishin hayqon ekkides, hayqon ekkides, moote, moote, hayqqides, hayqqides gizayssa xeelloos. Henooke gakkishin gin Henookey hankko aawatappe Xoossaa ufayssida gishsha hayqo be'ontta de'ishin shemppora pude ekkides yaagees. Galataynne bonchchoy Xoossaas gido. Ha'i xeellite. Ashoppe shemppo shaakkidikka ekkizay oonee? Qasse geeshshatettan eqqadasa shemppora nena ta ekkana gizaykka oonee? Hayqqida asaaskka shemppora de'iza asaaskka Xoossay Aaway oonee? Xoossaakka. Qasseka Nam''antto Negeste shemppo 2 bolla xeellite. Eeliyaasekko gakkidos. Henookey aadhdhides, Abrahaam Nohera aadhdhidi, Abrahaame gakkidi, Muusera kanttidinne haa Eeliyaase gakkides. Eeliyaasekko yiishin qasseka Eeliyaasey Henookeppe demmo layya'ettides. Asi be'ontta de'ishin Henooke ekki bides. Ha'i asi xeellishin demmo Eeliyaases tama seregellaa giigissidinne tama seregellan pude misggaanan Eeliyaase ekki bides yaagees. Eeliyaasey hayqqonna dishin Eeliyaase ekki bides. Addaameppe Heenooke gatso dizayti hayqqidosona. Heenookey hayqqi erenna. Nam''antto qasseka Heenookeppe biidinne Muse gatso dizayti, maanno Eeliyaase gatso dizayti hayqqidosona. Eeliyaasey demmo hayqqi erenna. Heezzantto demmo Eeliyaaseppe biidinne Zerubaabule kanttidi Godaa Iyyasuus Kiristtoosa de'izayti hayqqidosona. Qasse Godaa Iyyasuus Kiristtoosa matan de'iza Yohaannisay demmo hayqqi erenna. Hessa oottiday oonee? Be'ite. Ta yaana gatso shemppora ta woththikko oonee digganay tana? Heenooke ekkiday tana diikkinaa? Eeliyaasa ekkiday tana diikkinaa? Ta Xoossatettaa, ta aawatettaa, ta silxxaaniyaa ooni tana digganddee? yaagidinne haasayin Deqqe Mazamurtteti yaagidosona. Hayssi Deqqe Mezmure Yohaannisa geetettizayssi hayqqenna, shemppora de'anddes gizayssa hayttan siyidinne adannaqidosona yaagees. Ha'i xeellite. Godaa Iyyasuus Kiristtoosay hayqqida asaaskka, Shemppora de'iza asaaskka aasee Aawakko, Xoossakko. Gelees deenne asawu? Aawakko, Xoossakko. Nu giddon yiite. Nagaraa oottida asaaskka, nagaraa oottonnta asaaskka, harggettida asaaskka, paxara de'iza asaaskka, aykkoy bayntta dahataskka, diza duretaskka Xoossay oonee? Ne wolqqaa oonikka xoonana danddayenna, ne silxxaaniyaa oonikka sugana danddayenna, wurikka ne silxxaanaa garssen de'ees. Neeni wottikkokka, neeni ekkikkokka, Aawakko, Xoossakko giidinne Godaa Iyyasuus Kiristtoosa Xoossatettaa ammanidinne iza kiyuwan uttana koshsheesippe attin, geden waassin laaso, haan waassin laaso gaana koshshenna. Tamaarissida Xoossaas galatay gido. Wasibhat ለእግዚአብሔር። እሺ እንግዲህ nu aawata bolla eqqidi ne nuna tamaarsida Xoossaas.